dam cio hna maw? 2025 Biangre thla 23 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Tupi Mindat lampi mengtung nambar 91 a rawh ruangah an kham chung. Chinram Matupi Mindat lampi mengtung nambar 91 ah leiminnak a chuak i an remh lio a si caah caan karlak chung an kham kong Chin Brotherhood chungtel a simi Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih May ni 22 ah mizapi sinah theihternak an tuah. Matupi mizapi nih thilphurhnak ah biapi bik i kan hmanmi Matupi Mindat tlunkalnak mawṭaw lampi i mengtung nambar 91 cu a rawh ruangah MRO CDF Matupi nih kan remh lio a si. Lampi kan remh lio i mawṭaw nganmi pawl an rih ruang le aa hlawhseihnak ruangah har kan tong. Cucaah Matupi Mindat lampi i a kal lengmangmi mawṭaw paoh cu 2025 May 22 in 2025 June 5 tiang zarhhnih chung hman rih lo ding in theihternak kan in tuah hna tiah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih cathanh an chuahmi ah an langhter. CDF Matupi an dirh kum li tlin ni camtuak a luancia April ni 10 ah khan CDF Matupi Brigade 1 nih Chin miphun le Chinram aiawhtu Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi MRO CDF Matupi tiin an min an thlen kong cathanh an rak chuah. Zalen nih CM hmunram chung kahdohnak kong a ṭialmi paoh zumh lo dingin CDF CDM Siyin nih an thanh. Chinram Tidim peng CM hmunram chungah hrambunh in kahdohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF CDM Siyin nih Zalen Media nih CDF CDM Siyin hmunram chung kahdohnak kong a ṭialmi vialte le a chimmi paoh zumh lo dingin May ni 21 zan ah phungning tein thawng an thanh. Zalen nih CDF CDM Siyin hmunram chung kahdohnak kong a ṭialmi vialte cu CDF CDM Siyin ṭuanvo ngeitu hna sinin an theihmi thawngpang a si lo. Zalen nih a chimmi paoh mizapi nih zumh lo dingin theihternak kan in tuah hna tiah Chinram cozah chungtel CDF CDM Siyin nih an langhter. TNLA le TNLA kar buainak a fah lo nakhnga KIA nih an sakhan hmemi pakhat an chuahtak cang. TNLA nih kut an thlak hna. Chin ramkulh chaklei Mantong peng, Maimo hmunram chung i a ummi Kachin ralkap KIA sakhan pawl cu Ṭaang ralkap TNLA pawl nih hramhram in an ṭhialter hna i an buaihnawh hna caah kaphnih kar Buainak a fak chin lengmang lo nakhnga May ni 18 ah khan KIA nih ralhmai i ummi an sakhan hmemi pakhat cu an chuahtak chung tiah tualchung mi hna le KIA thonglaknak hrampi nih an chim. TNLA ralkap 400 hrawng nih rallam an sial ruangah May ni 18 zan ah khan KIA nih ralhmai i an sakhan hmemi pakhat cu an chuahtak chung. Cun KIA ralkap cheukhat zong TNLA ralkap pawl nih an tlaih hna i kut an thlakmi hna zong an um. KIA nih hnulei i an piltak hna lo ahcun meithal zong an puah khawhmi a si caah KIA nih an piltak hna hi a si tiah tualchungmi le thonglaknak hrampi nih Kachin News Group ah an chim. KIA Brigade 4 tang i a ummi battalion hmunram Maimu peng cu KIO KIA nih chuahtak ding in a luancia May ni 14 ni thawk in TNLA ralkap 400 hrawng nih an luhhnawh i an buaihnawh hna caah pehzulh in kaphnih kar buainak a chuak. Cu buainak cu a fak chin lengmang lonak ding caah tiin May ni 18 ah KIA nih Nahai i a ummi ralhmai an sakhan pakhat cu an chuahtak chung tiah theih a si. Ṭaang ralkap PSLF TNLA le Kachin ralkap KIO KIA upa cheukhat cu hmunram kong le kahdohnak kong ah i tonnak an ngei chung cang nain a tlamtlin dih rih lo caah kaphnih hruaitu upa hna i tonnak ngei ding in timhlamhnak an ngeih lio a si tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. 2024 January thla thawk in Khuakhain khuapi i a ummi KIO pehtlaihnak zung tal in Shan ramkulh chaklei i a ummi KIO zung le KIA ralkap sakhan 10 leng cu Rang ralkap TNLA nih hramhram in an chuh cang hna tiah theih a si. Rateṭang peng Chingkhali khua ah ralhrial nu pali ti ah an paam. Rakhine ramkulh Rateṭang peng Chingkhali khua ah ralhrialmi nu pali hna cu ti ah an paam i Chingkhali khuami an si lo ruangah an ruak khanghnak nawl an pe hna lo tiah thil sining theitu pakhat nih a chim. May ni 21 zanlei suimilam 4 tluk ah khan ralhrial nu pali hna cu tikhawlh ding in ti chungah an lut i an paam tiah an chim. Siṭuai in ralhrialmi an si hna. Chingkhali khua ahcun tikhur ah i kholh a si. Ti ah a paammi hna cu an khuami an si lo caah ruakvui an sianh hna lo lawng si loin ruakkuang chung chiah zong an kham hna. May ni 22 tiang an ruak amah ning tein a um rih ko tiah thawngzamhnak nih a chim chap. Ti ah a paammi nu pali hna cu khuami an si lo ruangah khua thlamual ah mei in khangh an sianh hna lo i an ruak cu puan in an tuam hna hnuah ti chungah hnim an si lai tiah khuami nih an chim. Nunnak liammi hna cu Mah Hthe Hthe Win kum 15, Mah Nge Nge Hlaing kum 16, Mah Zei Ma Che kum 24 le Mah Hthe Win U kum 23 hna an si tiah an langhter. Si ah umnak inn a kaang i pension la cangmi sayama pathum tel in chungkhar ah pali an nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Chauhse khuapi Bogawadi Sison sang ah May ni 22 zing suimilam 1 ah inn kanghnak a chuak i sayama pathum tel in chungkhar ah minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. A hramthawk ahcun meikanghnak hi solar battery in aa thawkmi a si. Zinglei suimilam 1 hrawng minung an i hngilh kar ah a kaangmi a si caah kum upa a zaam kho lomi pawl an nunnak a liam tiah theih a si. Zinglei suimilam 2 hrawng ah meikanghnak aa thawk. Ihkhun le hnipuan pawl a kangh dih hnuah umnak inn a kaang. Caan tlawmpal lawng a kaang nain meikhu a tam tuk ruangah a cunglei ummi sayama pahnih le a tanglei ummi pahnih an nunnak a liam tiah khuami pakhat nih a chim. Nunnak liammi hna cu Daw Nawi Nawi U kum 66 mi pengtlang fimcawnnak lei rianṭuantu pension a la cangmi Daw Khin Tu Za kum 58, Tabi Kong khua sianginn hruaitu Daw Ṭe Aung kum 93 le Daw Htwe Htwe kum 75 hna zong hi pengtlang fimcawnnak lei rianṭuantu pension a la cangmi an si tiah theih a si. Nunnak liammi hna an ruak cu bawmchantu phu nih Chauhse sizung ah an kuat hna tiah an langhter. Khuapi ah pa pakhat Pyusawṭhi nih an thah i lamkam ah a ruak an hlonh. Mino 22 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Sagaing khuapi Osat sang ah pa pakhat cu sac ralkap kuttang Pyusawṭhi nih an tlaih i an thah hnu ah an ruak lamkam ah an hlonh kong mipi leitang phu chung in thawngzamhtu nih a chim. A luancia May ni 20 zing suimilam 10:25 ah khan Sagaing khuapi Osat sang ah Pyusawṭhi hruaitu Aung Aung U le a kuttang pawl cu mawṭaw pathum in an rak phan i kum 35 mi pa pakhat an tlaih i an thah. Cu hnu ah a ruak lamkam ah an hlonh tiah theih a si. Cu pinah a luancia May ni 17 zing suimilam pariat le cheu ah khan Sagaing khuapi Awbu sang Lahminta rawldawr pawngah Division 33 in a rak chuakmi sac ralkap le Pyusawṭhi pawl nih Shwebu Mandalay lampi cungah khualtlawng mawṭaw ah mino pa minung 15 an tlaih hna i penguk zung le Division 33 ah an kalpi hna tiah theih a si. Cu ni ṭhiam chun suimilam 1 hrawng ah Osat sang chungah Pyusawṭhi paruk cu pumpak mawṭaw pakhat in an lut i bomb lungkhat puah in mipi an ṭhihphaih hna hnuah lihninhnak ruangah hartongmi bawmhnak a hngaktu pa pasarih zong ralkap tlak ding in an tlaih hna kong theih a si. Washington DC khuapi ah Israel Embassy zung rianṭuantu pahnih meithal in an kah thah hna. American ram Washington DC khuapi hmunlai i a ummi Jewish thilhlun chiahnak innpi museum kam ah May ni 21 zan suimilam 9 le minute 5 tluk ah khan Israel Embassy zung rianṭuantu minung pahnih cu meithal in an kah thah hna tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Israel Embassy zung rianṭuantu nu pakhat le pa pakhat hi Gaza i a ummi Palestinian pawl bawmhchanh dingin timhlamhnak a ngeimi an si i Jewish Museum ah an tuahmi puai pakhat i an kal lioah atu bantukin an kahthah hna hi a si tiah American hrambunh media cheukhat nih an langhter. Mithattu a si lai tiah an lunghrinhmi pa Alice Rodriguez kum 30 cu palik nih an tlaih colh. An tlaih hnuah Eli Rodriguez nih Palestine luatnak ding caah tiin a au i hi thahnawnnak hi misual hriamtlai phu pawl he aa pehtlai khomi a si tiah American palik nih an chim. Meithal a tlaitu pa nih Israel embassy zung rianṭuantu pahnih cu lamnaih tein a kah hna caah hi bantuk tuahsernak hi ṭih a nung ngaimi ralhrang tuahsernak a si tiah Israel ramdang lei vunci nih a chim. American President Donald Trump zong nih hi bantuk thil a can hi ngaihchia ngaingai a si. Biaknak lei i an zumhnak cungah aa hngatmi a si ti a langhter khawh tiah a chim ve. Washington DC palik nih cun lunghrinhmi pa hi a hlan ah sualnak a tuah balmi kan hmu lo. Hi kong he pehtlai in FBI he i bawm in hlathlainak kan tuah lai. US President Trump nih sualnak a tuahtu Myanmar mi pahnih le Vietnam mi cheukhat hna cu South Sudan ah a kuat hna. US ram ah a pemmi sualnak a tuahtu Myanmar rammi pahnih le Vietnam rammi 12 hrawng US President Donald Trump nih anmah ram ah kuat ṭhan loin South Sudan ah a kuat hna kong US thawngzamhnak nih an langhter. Mipi hna dirkamhtu Immigration advocate pawl nih US President Trump cu sual an phawt i Sudan ram ah kuatmi hna an kir ṭhan khawhnak ding ah biaceihtu sinah nawlnak an tuah tiah theih si. Mipem pawl hi South Africa lei ah an kuat hnanak kong email ah kan hmuh nain an kuat taktak hnanak hna cu South Sudan ah a si tiah Shinne nih an chim. South Sudan ah kuat a tongmi Myanmar rammi hna nih ram cozah nih ramdang kuatnak catlap ah min kan thut lo ruang i kan ram ah kuat ṭhan loin South Sudan ram ah a kan kuatmi hi fakpi in kan dohdal tiah an chim. Sudan ram ah kuatmi Myanmar rammi pahnih hna cu Cawmia le Ngio Min an si. Cawmia hi kum 12 tang ngakchia a duh paoh in a hrem ruangah kum hra chung thongthlak ding a si nain biakamnak a ngeih ruangah kum li hnu in luatnak an pek. A dang pakhat Ngio Min zong hi nulepa sualnak tuah ruangah kum 12 chung thongthlakmi a si tiah an langhter. Mipem hna dirkamhtu immigration advocate pawl nih President Donald Trump cu a thil tuahmi ruangah cawlcanghnak tuah ding in US pengkomh biaceihtu Brian Murphy sinah bawmhhalnak an tuah tiah theih a si. Biaceihtu Brian Murphy nih biaceihzung ah biaceih loin ramdangmi hna cu an chuahkehnak ram si loin ramdang ah kuat lo ding in nawl a chuah. Lawyer pawl nih President Trump cu ramdangmi a kuat hna ruangah upadi a buar tiah sual an phawt. Mipem pawl hi Texas ramkulh Los Angeles thonginn ah an hrem hna i cuka hmun in South Sudan ah an kuat hna tiah an langhter. Spain ram ah Russia dirkamtu Ukraine cozah officer hlun meithal kahnak in a nunnak a liam. May ni 21 zan suimilam 9:15 hrawng ah khan Spain khuapi Madrid ah Russia a dirkamtu Ukraine officer hlun pakhat cu meithal in an kah i a nunnak a liam tiah theih a si. Andrei Pornov kum 51 mi cu Spain ram Pozzuoli de Alarcon hmunram chung um sianginn pakhat ah ngakchia a thlah hna i mawṭaw chiahnak lei a kal lioah min theih lomi meithal kengtu pakhat nih meithal in a kah i pangpar dum ah a zaam tiah mithmutu nih an chim. Meithal kengtu pa nih meithal hi voi ruk tiang a kah tiah mithmutu nih an chim. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih meithal kahnak a ruang cu hlathlainak an tuah cuahmah lio a si. Meithal kaptu pa hi a hawipa he cycle aa citmi an lo tiah Spain thawngzamhnak nih a langhter. Meithal kahnak ruangah a lu le a kenglei ah hliamhma a tuar i a ruak hi chekhlatnak an tuah cuahmah lio a si. A liamcia kum chung hna ah khan ramchung ramleng ah upadi lei zuamcawhnak ah teinak a cotu zong a si tiah an langhter. Thla tampi chung amah duhlonak an langhter hnu 2024 ah khan a rianṭuannak in rak dinhter a si. Cu pinah Russia a dirkamhtu President Viktor Yanukovych cozah chan ah khan Parliament chungtel le cozah hruaitu changtu rian a rak ṭuan tiah theih si. Zelensky president ah thim a si lio 2019 ah khan Ukraine a chuahtak i biaceihnak zung uk le remhṭhannak aa zuam tiah US Department of Justice nih 2021 ah khan sualphawt in dantatnak an pek tiah. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuah piak cio ding in kan in sawm hna.